Bueno amigos, el día de hoy tenemos una secadora Mave. El cliente nos llama porque presenta un ruido. La vamos a poner a funcionar. Escuchen el ruido. Por mi experiencia, ese ruido tiene que ver con el tensor. Esa es la falla principal de estas secadoras Mave. El tensor debe estar fallando. Vamos a desarmar. ¿Cómo se desarma? Quitamos dos pernos que llevan aquí para poder levantar esta tapa. Así. Y poder acceder a los pernos que están aquí. Vamos a quitarlo y vamos a cambiar el tensor. Vamos a ver cómo está el tensor. Esto lo vamos a sacar ahorita y la vamos a desarmar para que vean el tensor cómo está. Bueno amigos, ya levantamos la tapa, ¿verdad? Ahora vamos a quitar el frente. Vamos aquí el frente normal. Estamos al frente. Tiene un gancho aquí abajo. Lo sacamos. Aquí tenemos estos conectores. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Estos son los conectores de la puerta. Le vamos a quitar. Bueno amigos, ya quitamos la parte del frente. Ahora voy a desconectar lo que es el tambor para ver cómo está el tensor. Estamos aquí. Sacamos el tambor y vamos a ver cómo está el tensor. Está. El tensor tiene juego. Vamos a observar. Tiene juego. Aparte, notamos que aquí donde van los deslizadores ya no existen los deslizadores, se los comió. Se comió uno, se comió dos deslizadores, solamente le queda un solo deslizador. Ya se comió los deslizadores. Entonces tenemos que poner los deslizadores y estas peretinas, ponerle un pedazo de goma aquí de fieltro para que ayude a los deslizadores, ¿verdad? Y mantenga el tambor hacia arriba. Entonces aquí hay que cambiar los deslizadores y cambiar el tensor porque tiene juego. Si ya lo ven ahí, está doblado y tiene este juego. Y aquí tenemos uno nuevo. Vamos a cambiarlo y vamos a ver cómo. Amigos, aquí tenemos, ya sacamos el viejo. Ahora mire, comparen los huequitos. Este está más abierto que este. Lo volteamos. Mire el hueco que tiene este y mire el hueco que tiene este. Este tenía ya desgaste en el eje. Al tener desgaste en el eje suena horrible. O sea, vamos a cambiarlo. Le echamos un poquito de grasita aquí. Metemos el nuevo. Le ponemos sus seguros y la montamos. Bueno amigos, bueno, ya la ponemos aquí. Vamos a hacer la prueba para ver si suena. ¿Sí ve? Ya no suena, pero tenemos que ponerle los deslizadores porque está trabajando sin deslizadores, ¿ya? Entonces tenemos que arreglar esa parte.